Snăn mei bni kơ bi păng mĕt wa, yang ƀuôn sang khăp ing. Tlei anei kơ mei kiăng đung đĭ hăng tlei ruă ruê, ta ƀuh tlei knŭk kna Yuăn. Ñu kiăng mă gŏ kơ lăn ala 26 pô sang. Yua lăn anăn lăn knŭk kna kơ kriê wĭ lăng ñu lĕ. Yua anăn mơ̆ng đưm đă rah hlâo dih kơ mĕt wa. Lăn anei hiưm pă lĕ. Hlâo dih ñu ƀu mă truh rnuk anei lĕ ñu mă. Truh rnuk lăn ala mâo đĭ nua ñu kiăng sĭ kơ lăn čar Trung Quốc. Ñu kiăng thu hồi lăn ala kơ ană ƀuôn sang tŭ sang. Yua anăn wa ah, anăn tlei anei brei ñu phát trực tiếp, brei tơ ih ƀuh, leh thâo klă kơ tlei ñu mă bruă hăng kơ ană ƀuôn sang plei pla ta anei lĕ, hiưm pă kơ ană ƀuôn sang ta phản ứng kơ lĕ tơ ñu. Leh tơ lăn ala sang anôk ta pô lĕ. Ñu mâo bồi thường mơh sang. Leh dơ̆ng hiưm pă kơ bruă kơ ñu hiăp. Anăn wăt kâo hăt ih bi păng mĕt wa, ƀuôn sang ta krăp dlăng ƀơi anih Dak Lak kơ tlei lăn ala anei. Vô tên là bất cứ ai. Thì đây là cái sự nghiêm minh của pháp luật. Nói bà con là như vậy. Thì mong muốn là khi đối thoại chúng tôi cũng muốn nói rõ quan điểm. Đây là quy định của pháp luật. Quy định pháp luật lĕ. Chính quyền địa phương này muốn thu hồi lại cái diện tích này giao cho ai, mà đây là thực hiện chức năng quản lý nhà nước của địa phương. Khi chúng ta xây dựng quy hoạch thì nó không được. Tất cả đều phải được kiểm tra và xử lý. Thì báo cáo với bà con thì trao đổi về, nên vì vậy thì trong thời gian tới, thì nhân cái buổi đối thoại hôm nay á, thì thay mặt cho chính quyền địa phương, cụ thể là Ủy ban nhân dân thành phố, thì tôi có đề nghị mấy cái nội dung. Thứ nhất là đề nghị hôm nay là không những mời 26 hộ, tôi biết là cả buôn bà con đều Ôi, 26 hộ. Thời gian sắp xếp đến giờ, mong muốn rằng bà con phải hiểu. Nếu chúng ta không hiểu, chúng ta hỏi. Còn chúng tôi đã trao đổi, đã thông tin, đã tuyên truyền rồi. Việc xây dựng nhà trên đất nông nghiệp là được đề nghị tất cả bà con ở đây là không nghe, không tin theo những lời xấu. Người ta xúi giục bà con mình xây dựng trên đất nông nghiệp là Ih hmư̆ leh, bi păng mĕt wa, ñu lĕ kơ ană ƀuôn sang rơkâo lăn ala. Yua dah mă dôk lăn ala anăn lĕ, ñu bi kdơ̆ng hăng diñu, ñu lĕ hmư̆ ƀing kẻ xấu, leh hmư̆ mơ̆ng rơngiao xúi giục. Yua anăn anei ană plei pla khĭn ngă, leh khĭn rơkâo. Anăn tơ ih ƀuh găl mơh, kơ tlei ñu lĕ mĕt wa, tlei anei leh, ƀu găl kơ tlei, tlei anăn lĕ ñu lĕ. Pơ mă lăn ala kơ lĕ, pơ lĕ gơ̆ rơkâo lĕ. Lĕ gơ̆ hmư̆ mơ̆ng mnuih rơngiao, kiăng nao pơdah, nao bi kdơ̆ng hăng diñu. Pơ bruă ñu ƀu djơ̆, ană plei pla có quyền dơ̆ng yơh. Ñu ngă ƀu klă, ană plei pla ƀu ur yơh. Ƀu djơ̆ yua ñu ană ƀuôn sang ur yua kơ mơ̆ng čar rơngiao ôh. Ană ƀuôn sang ƀu mâo asei huă, ƀu mâo sang dôk gơ̆ ur gơ̆ pô. Ñu đổ thừa nao pơ rơngiao mơh. Anăn ih hmư̆ kơ tlei ñu pơhiăp anei, knŭk kna Cộng sản Việt Nam ñu pơhiăp anei wa. Vi phạm. Và đã vi phạm thì nhà nước phải xử lý. Và khi xử lý thì nó thiệt hại không ai hết, chính là tài sản của bà con của chúng ta. Mình mong rằng tất cả Ƀu brei anei dih, ƀu brei pơhiăp brei kâo dih, hlei knŭk kna kiăng đuč anei. Dah ngă bi kdơ̆ng hăng diñu. Bà con mới thiệt hại. Để chúng ta tháo gỡ, để chấp hành nghiêm theo quy định của pháp luật. Còn tạm thời thì các hộ đã có nhận khoán của đất Nông Lâm Trường, mặc dù là chưa ký hợp đồng, tuy nhiên hiện nay công ty vẫn chưa có cái giải pháp đối thoại để mà cùng giải quyết thì bà con phải tiếp tục sản xuất canh tác trên cái diện tích đất đó trong cái thời gian mà công ty có cái biện pháp làm việc cùng với các hộ để có cái giải pháp xử lý. Thì báo cáo là có thông tin cho rằng là Ủy ban thành phố là thu hồi toàn bộ diện tích của đất buôn này để làm cái dự án này, dự án kia là không đúng. Khi Ủy ban nhân dân thành phố, nếu như ví dụ có lập phương án, thì khi chuyển về địa phương, địa phương phải lập một cái phương án về sử dụng cái đất nó như thế nào và được cấp có thẩm quyền phê duyệt, thì lúc đó mới triển khai thực hiện đúng theo quy định của pháp luật. Chứ không phải là chúng ta là hôm nay nói giao thu hồi đất là thu hồi, hoặc là giao đất cho ai không có. Thì cái này bà con cũng hết sức là cảnh giác. Có một số thông tin cho rằng Ƀlŏr soh mĕt wa. Ƀu mâo yao hlei ôh ñu lĕ. Là Ủy ban nhân dân đập phá nhà của người dân rồi thu hồi vào, người dân không có chỗ đất ở là không đúng. Cái này thay mặt của chính quyền địa phương, tôi cũng thông tin chính thức là không có cái nội dung như vậy. Tất cả các phương án khi thu hồi lại đất sử dụng phải tuân thủ theo quy định pháp luật. Tất cả các người có quyền lợi nghĩa vụ phải được xem xét, giải quyết theo đúng quy định pháp luật. Thì đây mình nói về cái thông tin về cái việc tiếp tục sử dụng đất là cái quan điểm, cái phương pháp để xử lý. Thứ hai cũng đề nghị là hiện nay là chúng tôi theo dõi là có tình trạng mua bán sang nhượng cơi nới xây dựng bằng giấy viết tay là không đúng quy định. Về mặt bản chất, đất này là vẫn Ủy ban nhân dân tỉnh giao cho công ty quản lý. Vì vậy, bà con là những người được ký hợp đồng giao khoán. Tuy nhiên, hợp đồng này không được ký. Đất của nhà nước, nhưng mà dân quản lý, nhà nước tui hlue kiăng mă lăn ala mĕt wa. Ană ƀuôn sang mâo lŏn, mâo quyền, mâo tip ôh ană ƀuôn sang ta ƀuh. Kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, anăn ñu. Knŏng ih tui dôk đuč, pơ lăn ih ñu lĕ tui hlue ñu kiăng mă klei. Hết sức cảnh giác, chúng ta sử dụng đất theo đúng quy định, không mua bán chuyển nhượng và đặc biệt là không xây dựng điện thoại của thằng này kìa. Công trình trái phép trên các cái đất mà được nguồn gốc là chúng ta giao khoán của nông lâm trường. Yua anăn tlei anei kâo pih păng tơ ih ƀuh leh thâo klă kơ tlei pơhiăp kơ knŭk kna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu hiu truyền kơ ană plei pla ñu họp. Ƀiădah ñu lĕ ană plei pla lĕ knŏng mâo wai lăng. Leh dôk đuč. Pơ leh ñu lĕ đất của nhà nước nhưng mà người dân quản lý. Anăn ñu ta pơmĭn pô wai lĕ wai lăng anăn yơh prŏng anăn mĕt wa. Samơ̆ yơh ñu prŏng pih păng. Pơ ñu lĕ người ñu yua lĕ nhà nước đầy tớ của dân ñu lĕ. Pơ hiưm lĕ đầy tớ của dân, đầy tớ của dân mơh. Ñu lĕ prŏng pih păng, lăn ană ƀuôn sang dôk sang, lăn plei pla ngă hma, lăn ană plei pla, pla pơdai, kơ kiăng hdĭp djăp kuah tlam mông. Anei yơh. Pơ ñu anei lĕ hiưm pă, ƀu brei lăn kơ ană ƀuôn sang ôh, ñu kiăng mă klei yơh. Đất của nhà nước, nhà dân quản lý, phải ta chấp hành, msĕ anăn. Anăm hmư̆ ƀing tŭl mơ̆ng rngao, sử dụng kẻ xấu ôh ñu lĕ. Ƀuh. Tlei anăn ñu dưm anăn lĕ. Ñu lĕ ană ƀuôn sang ta hmư̆ mơ̆ng rngao sel đuč pơkdơ̆ng ti ñu. Yua anăn ta hmư̆ kơ tlei ñu pơhiăp lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu lăng kơ ană ƀuôn sang, knŭk kna ta lĕ. Ƀuh lĕ pla ñu ƀu lăng, knŭk kna ñu ƀu lăng kơ ană ƀuôn sang ta, mnuih ti ñu ôh. Tui hlue ñu kiăng ngă, ñu thâo lợi nhuận kơ ñu pô đuč, ñu thâo kiăng sĭ. Tui hăng ñu lĕ, ih ƀuh ñu lĕ. Lăn anăn ƀu djŏ mơi mă kiăng sĭ pô dih, sĭ pô anei ôh. Lăn anăn lăn kơ công ty. Pơ kơ mơ̆ng jao tơ kơ ngăn công ty yơh. Mă kơ lĕ hiưm pă công ty ñu ngă. Ñu mâo djă lăn, ñu mâo djă lăn. Ăt tơ ñu đa sĭ kơ čar arăng mơh. Ih ƀuh mĕt wa. Hơnei mơ̆ng anih Tây Nguyên hơnei lĕ lan tràn kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ. Sĭ lăn pô dih, sĭ lăn pô anei yơh. Ih ƀuh. Ñu ƀuh lăn mâo nua anei hiưm pă. Lăn ƀŭk ñu thơ thu hồi, ñu kiăng sĭ. Msĕ hăng pô mkăn mơh. Yua lăn anăn lăn mâo nua anei. Lăn 1 mét anei 100 triệu, 200 triệu. Ñu mă mơ̆ng anăn hiưm pă 12 héc. Ih ƀuh mĕt wa. 12 héc anăn dŭm prăk. Ih ƀuh leh. Ñu ƀŭk, ñu ƀai brŭng ană ƀuôn sang, ñu thu lăn, ñu sĭ kơ arăng lĕ. Yua anăn ih hmư̆ dơ̆ng klei ñu pơhiăp. Về cái quy định và xử lý của thành phố thì chúng tôi đã nhiều lần đối thoại và cũng đã tuyên truyền và mong rằng bà con đã chấp hành nghiêm túc đề nghị chính đáng của bà con thì sẽ được các cấp chính quyền xem xét giải quyết theo quy định pháp luật. Còn việc chúng ta vi phạm pháp luật là không nên. Chúng ta không cố tình và bất chấp các quy định pháp luật để chúng ta vi phạm. Vì như vậy, hệ lụy và cái thiệt hại tài sản rất là lớn đối với bà con. Không nên vì cái này mà gây sức ép cho chính quyền địa phương là nó không đúng. Tại vì đất là đất nông nghiệp. Nếu sau này có phương án thì chỗ nào đất nông nghiệp là nông nghiệp, chỗ nào đất ở là đất ở. Ê, lač kơ ñu, ƀuh ñu, ƀuh ñu mâo sang dôk ôh yang. Chứ không thể là thích chỗ nào chúng ta xây nhà chỗ đó. Thì chúng ta, tôi sẽ tổ chức cưỡng chế thì nó thiệt hại rất lớn về tài sản, ảnh hưởng rất lớn về cái đời sống của bà con. Thì nhân cái buổi đối thoại gặp gỡ hôm Ƀiădah kiă tơ ñu ngă tơ anăn hiưm pă mĕt wa, plei pla. Ƀu dưi bi kdơ̆ng hŏng ñu yơh. Pơ anei mă hĕ lăn kơ, pơ lăn kơ dôk sang leh. Lăn ngă hma thâo, ih klei sang, ih dôk sang. Pơ lăn kơ dôk sang leh anăn thu hồi hĕ. Ñu pơčbei. Ñu mâo bồi thường mơh, ñu mâo mơh črâo ñu brei pơ kơ lăn, kơ ană ƀuôn sang ta dôk dơ̆ng. Mông anei, anăn anei ta khŏm bi thâo klă klei anei, ană ƀuôn sang ta tơdah ñu ngă kiă ôh klei dưi kơ ñu lĕ, ta khŏm bi kdơ̆ng, djai hdĭp phung diñu. Yua anăn kah ƀing ih dưi hdĭp mĭt wa yang ƀuôn sang. Tơdah ih hmư̆ kơ ñu mơh, brei ñu mă hĕ lăn ih, tơdah ñu mă lăn hma, ih mâo sang pĭt. Pơ ñu mă hĕ lăn sang ih hiưm pă čơƀei ih kiăng dôk, čơƀei ih kiăng pĭt lĕ. Yua anăn mĭt wa. Čĭm brĭm kơ hmâo ruh, hdăm kơ hmâo mang, hiưm pă ană mnuih ta hmâo hă. Yua anăn brei tơña đăp kơ hŏi diñu, leh dơ̆ng bi păng brei ñu mă. Brei ñu mâo brei lăn, ñu bồi thường kơ ană ƀuôn sang ta dôk anei, dôk anăn 26 hộ anei. Anăn ih krah hmư̆ kơ klei ñu hiăp. Nay thì chính quyền địa phương cũng mong muốn thông tin và trao đổi rất là chân thành, rất là mong muốn bà con hãy phối hợp và thực hiện theo đúng quy định pháp luật. Còn những vấn đề kiến nghị chính đáng, nó phù hợp với quy định pháp luật thì sẽ được các cấp chính quyền quan tâm giải quyết thỏa đáng. Nhưng mà phải trên tinh thần là phải đúng quy định pháp luật. Thì báo cáo thì với toàn thể bà con thì nhân cái buổi đối thoại hôm nay, trước khi vào đối thoại cũng như các ý kiến lần trước đối thoại về liên quan tới cái tình hình thu hồi đất và giao lại cho địa phương cũng như cái tình hình xây dựng vi phạm trên đất nông nghiệp. Xây dựng trên đất nông nghiệp ñu lĕ, ƀuh yơh. Anăn video anăn dlông mĭt wa, video phát trực tiếp anei kâo pap ñe anei kâo hlâo pih mông leh. Video anei lĕ lu mta ta kiăng ƀuh thắc mắc hăng ƀuôn sang plei pla. Ñu dih. Về các hộ dân có đề nghị là khi là tiến hành cưỡng chế tháo dỡ thì bà con ở đâu? Đấy. Thì chúng ta là tất cả các công dân chúng ta đều phải chấp hành quy định pháp luật. Tất nhiên, chính quyền địa phương sẽ có những cái quan tâm, bố trí chỗ ở cách tạm thời. Tuy nhiên là chúng ta xây dựng vi phạm theo quy định pháp luật nhé. Theo quy định pháp luật thì tất cả công trình vi phạm đều bị tháo dỡ và mọi chi phí tháo dỡ phải do người vi phạm chịu. Không vi phạm đâu anh ơi. Không vi phạm, không vi phạm. Đó là theo quy định pháp luật. Bà con mình nghe đây là những cái quy định của pháp luật, chứ chúng tôi không phải dùng cái quyền lực của chính quyền địa phương để mà thông báo. Mâo vi phạm mấy lĕ. Mâo vi phạm mấy lĕ. Nên là khi phát hiện bà con vi phạm, chính quyền địa phương đã ngăn ngay từ đầu và thông báo và giải thích bà con xây dựng là vi phạm rồi. Vi phạm như vậy là sẽ bị cưỡng chế và thiệt hại tài sản rất nhiều và rất nhiều đơn vị, ban ngành đoàn thể đến vận động tuyên truyền. Tuy nhiên thì bà con vẫn cố tình có cả biện pháp là dùng số đông để ngăn chặn cái việc Dùng số đông lĕ arăng mĭt wa, ƀuh yơh, ih dlăng ih. Chúng ta là vi phạm. Dùng số đông vi phạm mơh ñu lĕ, ƀuh yơh. Bố trí chăm lo đời sống cho bà con là hai. Bla soh Cộng sản Việt Nam mĭt wa. Nó mới có cái hiện đại. Làm sao cái đó là cái sự ổn định. Không có trách nhiệm, địa phương không quan tâm về chỗ này, không tham mưu về chỗ này là bà con chúng tôi hiện tại sao, đề xuất làm sao để cuộc sống cho bà con tôi, nơi ăn ở làm sao, thì cái đất sản xuất cho bà con tôi, tôi nói không chỉ. Anăn mĭt wa, anei hlâo pih mông leh kâo bơni bi bang mĭt wa, ƀuôn sang khăp ih, ih, hiện tại đến bây giờ.